txuas ntawj kawg sim no. Txhob me koom coj ua tu xwb lus tus no haj li mas noj pav tsuas qa na. No puab noj pav tsuas qa puab noj su cas na. Ib tav ne los noj ib zag xwb. Tus nyaj mas los noj ib zag xwb, tsis txhob peb zag. Mej koom los puas qhov tsiab? Mej koom. Nag hmo mas qhov hab tab mas tsam no mas zoo lawm. No yam rau sab, nws mas lwm tus tsev mas thab ntuj nrig tau rau sab lawm nyem nav txwv tau. Ua los nqaj mov tom meb si lawm. Ua tau thuj thaib lawm tsev lawm. Tus no thuj yog tus nyam ntxhais vab na cov phooj ywg. Peb nyob lub peb txhiab taj nqees no tus txib ntxiag. Ua tau tau pua lum ntxub qhov ni 89 tais pua lum txug ces no pua lum noj. Pua coj nqa lum noj no. Pua lum noj su no na, mas tsev nyam si thiab ib plag nej coj me mus nuav tsev nuav lub rooj tshoo na. Nej cov phooj ywg sib diam mus nuav lub rooj tshoo nuav tsev. No tus phij laj, phij laj mas cuab qais cuab noj su. Qhov no lus kiav su. Cov phooj ywg, cov kwv tij tuaj tom los tus nyam kwv yuav txhua qhov mus tsev na. Sib diam mus ti mus nuav pua lus rooj tshoo lus tsib txhiab na. Sib diam mus nuav lus rooj tshoo na. Los ze li cas tsis tau muaj qhua tuaj ntxub na. No yog lus Mej cov twm kuas mas coj lus ua video ko thiab tus kuas coj lus ua video laj seem mog. Dab kuaj los. Coj tus nyam mus tub tib tsev. Hais kuas coj lus ua video laj seem. Los ze tas tas li. No pis ntsia yog nyim muaj tej nyuaj dab ua dab tsi. Tus no lus tus nyam mus tsev, yog no lus rau no no. Kws nyob ntev nej nyam ntsuas no. Coj tus nyam mus tub hauv lus tsev. No yog tus txwb, tus txwb tsev. Ces noj su tiag koj. Coj tus nyam tsev lawm. Puab tseem raws sab lus nav rooj na. Raws los txhij tseem tom txwb mej koom qhov lus na. Puab raws txhij tsis tau tuaj. Tim phooj ywg paj txhia nqab paj nuav peb lus koov, peb lus rooj tshoo rau peb tus kwv no na. Txwb ntiav noj tshoo yog teeb. Raws no tom Xub Mej Koom, tas phaj has kaab xwm teev tas raws cia tom Xub Mej Koom. Nqa. Peb nqa txhua qhov lawm nej tshuab Xub Mej Koom tseem cov tus nyam tseem nyom tig, seb tsis noj su cov na, mus nuav puas noj su na. Cov Xub Mej Koom has. No yog tus yawg kaab xwm, tus yawg kaab xwm ua peg hmoov mas hu hmoov dum ua yawg las ne, mus hu kaab xwm no na. Yog peg hmoov ces hu ua yawg las no. Hmoov si hu kaab xwm no na. Tag peg hmoov dum ces hu yawg las no tag. Yawg las me me xwb, yawg las tsis dua. Lev no mas nyim muaj no mas raws los yawg las tas phaj ua los nqaj mob txwj lawm, ces tom qhuab xwb tsis tau tuaj txug na, ces ntxub qhuab tau tuaj txug na, kwv tij sib diam pas txhias nqaj na. Tub pes lug zom hmoov du nyob kwv taj nqees tshuav no na. Zoo nkauj tshaj plias, tej nras las no taj tus yees ne. Tus no ces yog peb tus yawg Maj Kaw nyob Xaas Pob zog no, Maj Yaj. Tus no ib tse yog peb tus tus txwj kiag, nej kwv peb hab yog tus tag phaaj tus rawv ciab rawv mob, tus peb tus Maj Yaj na. Mej siab diam puv no ces hnub qab nrhav ntsib yog mej tsis nyav yuav nyim mus paa ua los sis tsis yuav los nyim tsev ua tag phaaj los tus tawb tag nrho ua yawg las tawb tag nrho. Kaab xwm los tsuas ua los sib diam ua sib pawg mas pem lav ua liab tsuas pem lus zij lus zos xwb ua tsis los tsuas mej los sib diam tsis txhab tu sa na. Peb tsuas yog ua, peb ua peb zij peb zos nyam ho yog mus ua ke ces peb ua tsis los tas yog peb lav ua peb zij peb zos ces ua los ceev los cov tij cov kwv sib diam tus lav yuav ceev mog. Ua tsaug na, qhov no luag tas las quas yog nyob tshooj kuv yog nyog luag sib diam. Yog yawg Yaj nyob tub kwv Hmoob Pluaj zos no. Ua tsaug na. Lawm lawm puab lav yuav ua zag kaab xwm no los ua zag yawg lav los tsis pawm ua los lav ua, ua cov kwv lav mus kuaj ib zag coj lug rub hub tes chia hub lug maj, coj lug rub tsoov pej xeem lav sai ib zag. Peb Hmoob du ces peb tsis pawm ua, peb lav ua tsiag tsiag xwb. Ua tsaug na, kwv tij txhiaj nqa rau peb tus Vaj Yaj no na. Peb sib diam ua kaab xwm tsuas peb lus zij lus zos ua tsis los liab luag tes chia los peb ua liab peb zij peb zos tsuas peb tes chia xwb. Cov phooj ywg sib diam sawv puas cuag peb tes chia no, nram laj taj tus yam zoo nkauj tshaj plias. Qhov no mas yog no peb tus taag ciab kws peb has tshwj ciab na, mas nyuam hu pob no na. Koj raug ciab puas qos ciab na? Hais nyuj nyuab nuav ciab veem no. Txhia nqa rau nyim na. No los peb tus lus tes chia taj nqees, tes chia taj nqees na. Tus no yog tus tag phaj na. Tus no yog peb tus tag phaj. Coj lug paj tag phaj. Tuaj peb yog yawg lag tag phaj. Hmoov du ces yawg lag. Hmoov du ces yawg lag, hmoov si ces yawg kaab xwm. kawg li lauj. Hnub no los hnoos lom zem tag kis. No pem lub zos Nram Laj Taj Nqees, kws cov tawv xav xa hu. Ib txhia phooj ywg pem no pem no mob, mob mob lub zes laj no, zes laj luj qhuab thaj kab pis. No lus koom vau ne. Hais no eev kwv, eev kwv rau tus kwv, tus nyab kwv na. Cov me nyuam mej koos dab noj su ti hub puas. Cov me nyuam mej koos na, mej koos tshaj tag cov ua tub lawm. Thiab sis mej koos, pob tsis nyaum ti no tsis tau lus ne. Yog puas noj su tas tsis tau. Tuaj tab los, tej mas. Noj nqaj tas tsis tau, txiv mej koos. No ne, txiv mej koos tsis tseem noj su no na. Koj hauv txiv mej koos. Cov ne, txiv mej koos. Noj su na, tsis tau mus thib tsib lawm na. Tus nyab tus phib laj, tus vauv. Thiab diam. Thiab yim nruav. Tsis phib laj qhuab vauv. Tus phib laj hnab tshaj zoo tshaj pliag, nyob no zeeg lawm. Noj su tas, tas nej coj tus nyab no mus thib tsib na. Puab caij ua tu xwb lawm, tus tsib nej noj su tshaj tsib xwb na cov phooj ywg. Coo, kav luv, txiv mej koom yuav coj tus nyab mus tsib lawm. Os, tus no yog os txiv mej koom na, txiv mej koom has los nyas lawm tus mas ua tsuag tshaj pliag na. Noj su tas ces coj tus nyab mus tsib lawm. Ua ntej mas pem. Thov txiv mej koom. Tus vawv na, vawv puas tus tus luj ua nkawj tshaj pliag na. Txiv mej koom mus lawm. Noj su tas mus tsev na. Mus na. Mus lawm, coj tus nyab mus tsib. Coj tus nyab mus tsib lawm. Seb meej pom coj tus nyaj mus ntsib saib ua cas na. Tus phij laj na. Lwm tus tsij lawm. Tus tsij lawm, zaum no xyov tus nyaj tus tsij lawm. Tus tsij lawm. Hais koj xov. Suab, txoj me koj suab. No cov phaaj nqa phaaj ci ne. Rooj dhau ne, rooj dhau, phaaj nqa phaaj ci ne.